escuche, fuerte las palmas, señoras y señores. Ahora sí que vamos a tocar a la cuenta de 3. La cumpleañera va a realizar la mordida de ese rico y delicioso pastel. Sería la porra, por supuesto. Ahora pues sale la Diana. A ver, una porra, entonces vamos a echarle la porra entre todos allá en la cumpleañera. Decimos, alabío, alabao, alabío, Isidra, ra, ra, ra. Esos aplausos. Y las felicidades, señores, unos 10 puntos más. Ahora sí vamos a presenciar la mordida. Empezar a la cuenta de 3, a ver si ya está lista. Atención, señora Isidra, le vamos a contar a la cuenta de 3. Decimos a la 1, a las 2 y a las 3. Mordida, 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 mordida. ¡Fuerte el aplauso! Muy bien, la misma dinámica, vámonos rápidamente, proporcionenle por ahí su cuchillito y que realice la partida de ese delicioso pastel. Viene la partida, la misma dinámica, le vamos a contar a la cuenta de 3. ¿Lista? Lista, la cumpleañera sale, le contamos entonces, decimos a la 1, a las 2 y a las 3. ¡Suelta los aplausos! ¡Que se escuchen los aplausos! Muy bien. Señoras y señores, a lo que reparten ese delicioso pastel, sus amigos de Tornado Sugar, vamos a una brevísima pausa y retornamos en breve. Regresamos.
Esteban González. Seguimos con el ambiente, seguimos con la música. Arriba las mujeres chimbonas. Y arriba todos los caballeros bailadores. Pero más arriba la cumpleañera, la señora siempre con cariño. Familiares y amistades. Qué bonito. Síguele bailando. Nosotros avanzamos. Vamos a entregarles este siguiente tema que viene a continuación. Seguimos gozando, seguimos bailando. Y esto soy Denise. ¡Suéltala! Esta noche, sabes, tornando siempre. Tenemos adelante complaciendo con los temas que nos que
ese ritmo colombiano pa' que bailes con amor. Quisiera estar a tu lado pa' cantarte mi canción, ese ritmo colombiano pa' que bailes con amor. Aplaudiendo con las manitas arriba, venga, A ver, nuevamente quiero escuchar esa bulla, que se escuche la bulla. Arriba las damas, arriba las mujeres chingonas y gozonas, pero más arriba las cumpleañeras, todos sus invitados, las parejas bailadoras que están poniendo el ambiente. Enhorabuena, mis amigos. Vamos a continuar, este tema va para ustedes. Seguimos bailando, seguimos gozando, seguimos bailando, seguimos gozando, seguimos bailando. Y arriba, arriba la gozadera, y arriba la gozadera, y arriba la gozadera. Y muévelo, bátelo, muévelo, bátelo, muévelo, bátelo, muévelo, bátelo. ¡Sí, señor! Este tema suena y dice: ¡Let's go, papi! ¡Suelta la maestra! Contar la historia de una famosa persona.
a que sigan cumpliendo muchos años más. Enhorabuena a los dos, que Dios los bendiga. Nos vamos con ese tema que nos solicitaron. Dice, la pícora de la mar. Suéltale, maestro Saúl. A ver, el aplauso que se escuche fuerte las manos. Muy bien, muy bien. El calabaceado también lo requiere. Manténganse por ahí al centro de la pista, señores y su esposa, manténganse por ahí al centro de la pista.